Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, iín onorálla kessú aziya Arkanor hóbor, ar kessú Malaysiar mazé, Malaysiar fulicor torfóttu fañsfá dalal, 50 zonor uore maincóre dóijje dé endilla hóbor loi ragí. Aziya tarík óilde 23 tarík, 8 mac, 2024, aziya din óilde cukkurbar. Foila cúruttu kessú añárar Arkanor hóbor hoiyum. Onoráre aññí hotá yiáno zanai dir, onorá golot nobuzó fán. Eçé fotó dekódde fañs, sairgúa maincóra, iínor babote hoóidde noó hóbor aññí, buijjó né? Fotó iín muúntu dilé yó iínor babote hoóidde noó. Toi iín loi bazá asé dé endilla mikká hóbor de tálla wa. Toi yá soledde August mac ibár 16 taríkor din adde 17 tarík dui dinor mazé añárar Arkanor ziyán néki Busidongor Atarafor bútottu Mog bagi zalem ókkolor torfóttu 10có hañsé-hañsé Ruáingar endilla noróinna mani juan mikká fuain ókkolóre tulí loigiyé goi kidnap goríyoré. Buijjó né ziya? Ze taráre ítarar family member ókkolor torfóttu becá-becí tuar hóbora hóbori sar, ítara gaeb gorí félaiyé Mog bagir torfóttu. Toi ítara hoódde ki, ítarare gaeb gorí félaiyé, yáto hámicá Mog bagiye Ruáingar fuaindóre zendilla néki golot rastar mazé estemal goré. Yáni endilla Mog bagir mazé training menning defán gorí, Mog bagir fucák mucák fináiyoré, Mog adde military yáto Ruáingar army ókkole larái goríbar somot mazé, mani mazé dhal hísabe estemal goríbolla bóliyoré, ítarar óite fare, ítara raái diyé toiyar gorér, endilla hoiyóre ítarar family member ókkolor torfóttu. Endilla ítarar family member ar egana guccí ókkolor torfóttu sinta perecani gorér hoódde yían zana giyé. Te hás goríyoré osól hotá zanibar age yían zana foribó dé onoráttu. Endilla goto Me macór 17 taríkor din Mog bagi zalem ókkole bola zuri Ruáinga koumoré Busidongottu neeli zogói, ikká uikká azzá fazzá hámla gorí baade, ítara fisóttu zaleme hámla gorí fura Busidongoré fura de félai baade, te zaga íinor mazé ziín néki Atarafot Ruáingar fara ókkol accíl dé asé, íinoré bola zuri Mog bagi ókkolor torfóttu zaga ma zaga mazé refugee dhoilla goríyoré raikké dé onorá hoi faro. Te ze ze zaga ókkolor mazé refugee dhoilla goríyoré raikké dé asé, endilla zaga ókkolottu becá-becí Ruáingar fuain ókkolóre Mog bagir torfóttu already loigiyé goi dé asé, ze tarár maa baf egana guccí honókiye aijjó foijjonto tarár babote honó hóbor hóbori no far diyó, endilla becá-becí asé. Buijjó né ziya? Toi endilla ódode onoráre ziín néki aññí ehón hoiyí dé asé, foila 10 zon loigiyé hoiyí dé, íinor mazé sair zon óilde ziyán néki Mongna fara hoóde Busidongor, ítara oinno zagar mazé zaiyóre Mog hotár mazé hoitó sailé ziyán néki Senyeping hoiyóre asé dé asé yá, éçe mani ítara sáhara loil goi dé, refugee bonil goi dé eriya. Te entu endilla ítarare dóriyoré loigiyé goi dé wa. Buijjó né ze? Toi ar ítarare ar tuai no far óbostá roi giyé goi endilla ar. Ódode endilla aró 17 taríkor din ódode só zon loigiyé goi. Buijjó né, Mog bagir torfóttu. Ódode ítara yó ódode éçe zaiyóre mani refugee hísabe boniyóre tákkil dé endilla ókkol eriya. Te ítarare yó loigiyé goi, aijja ítara family member egana guccí ókkole mani ítarare tuai no far sinta perecanir mazé ocántit asé. Toi yar baade kessú Ruáinga ókkole e hotágano zanaiyé dé ki, Mog bagi ókkole ziín néki Ruáingar morot fuain ókkol, yar baade fuain ókkolóre Mog bagir hátiyar dóra foribó hoi loigiyé goi dé asé. Aksoriyot Ruáingar fuaindóre honó hátiyar dóra baade en no, buijjó né ziya? Kessúre yó Mogor torof ziín néki hodún razi uzi Mogor mazé góille dé asé Ruáinga ókkolor bútore, ítara bec cúndor gorí ódode Mogor dhoilla boniyóre, fucák finiyóre, hátiyar dóriyoré, Ruáingar adde Ruáingalla ziín néki zan doiya asé dé asé, morot fuain híru ókkol, ítarare maribálla kucíc gorédde asé dé. Ar ziín néki hodúnor bola zuri loigiyé goi dé asé, Mog bagir torfóttu fara farattú ókkolottu dóri dóri, ítarare honó hátiyar diyoré mani larái gorá baade en no yá. Mog bagi ókkolor zeto kisimor zorurot asé, íin ítarar hotá fura baade, fura gorá baade. Buijjó né? Te uggúa mesalor toror uore hoitó sailé, Mog bagi ókkolor torfóttu ítarar theram, yáni kemp bana forok, rasta bana forok, gór duar ze honó bana forok, biris bana forok, Mog bagi ókkolor mal saman ókkol ek zagattu ek zagar mazé añça forok. Buijjó né? Zeto kisimor ham asé, gulami asé, íin Ruáinga koumoré eu Mog bagi ókkole hátiyaror matár mazé estemal gorá ba, ze taráre bola zuri loigiyé dé asé, ze tará néki Mog bagir fokké noó dé dahá za, ítarattú buzá mutabe. Buijjó né? Yar baade ar kessú ondila yó de de asé, ze tará néki hátiyar mátiyar dóriyoré military loi adde Ruáinga koumor ziín néki morot fuain ókkol asé, nizor koumor jan mal basaibálla buliyóre bout kisimor Rohingya koumor bútore hero ókkol asé, onora dekór zini freedom fighter asé, yar baade aró oinno kessú asé, buijjó niya? Te yar baade onorar muúntu zin añí foto diyum de asé, inor babote bout zone bout dhoilla hoódde fúna zar, inore military ye dóijje buli hoór, Mog bagi fucak fínaiyóre dhoilla bodoilla, bout zone bout dhoilla hotá hoódde fúna zar inor babote, lekin official fúna no za. Lekin zendilla óuk, ózode Mog bagiye itará guri guri fuain ókkolore dóri loi zaiyóre, itarar uniform fínaiyóre, sul tulóre hondilla gori háitte dekór, gura gura fuain ókkolore, ózode inore golot estemal goródde yián dahá zar uwa. Ze honó rasta zikká óuk, Mog bagir torfóttu inore estemal goródde yián, saf gori itar fucákottu, sul haçattu, itarare dórattu, saf goriyóre buza zar. Buijjó né? Itará sirif sair zon hínno, aró hodún hoto házar táibo Rohingya mozlum ókkol. Te yar baade bái, inolla aró ekkán hóbor onorar muúntu añí foto diyum diya, Malaysiar Kuala Lumpurottu publish óiye de hóbor. Eçé hóboror mazé leikké de, 500 hóde Bormar dicitta morotfuain ze tarare dalal hísabe cóndo gora zar, endilla ar 2400 noya manúic ó bekkúnore mili zuliyóre Malaysiar fulicor torfóttu giraftar goijjé hoiyóre leikké. Ar ítarar dóijje de mani goto haliya ratiya Cerasor mazé adde Kajjangor mazé. Buijjó né? Te ítarar torfóttu ziín niki cápa solaiye de asé, endilla sairgán hañsé hañsé, gór ókkolor mazé zaiyóre, endilla kessú building ókkol, ze zaga ókkolor mazé zaiyóre, endilla mani ítara operation solaiye de asé eriya. Iín dalal ókkole adda hísabe banaiye de, mani baár decóttu, Bormar decóttu manúic ókkol aniyóre gór iínor mazé rakíbo. Iínottú zaré zikká de feçá foredde asé, éçe de feçá de endilla ariya, buijjó né? Te lekin, ziyán niki Ceras adde Kajjang hoidde asé, e diyán zagar mazé goto haliya ratiya 10 baze 35 minitottu dóra cúru gorí ítara góbodda operation solai, iín bekkúnore bair goijjé de eriya, buzí faijjó né ze? Te yar baade aró tolottú e hotágan ó zanaiyé de, zibá niki Ketua Penolong Bahagian D3, zibá niki Bukit Amanor torfóttu Senior Assistant Commissioner Sofian Santong hoiyóre zibá asé, íbar torfóttu tahakikat goríyore luwat faiyé de, éçe zeddún niki manúic dóijje de asé, 24 zon hañsé hañsé noya manúic. Ítarar boc óibo de bóle 18 bosór dóriyore 34 bosóror dormiyanor mazé. Buijjó né? Te ziínor mazé niki 24 zonor mazé duwá maiyafuain ar 22 zon óilde morotfuain. Te yar baade aró e hotágan ó zanaiyé de, dalal ókkole moc íinore golot rasta báiyore, yáni zominor uottú ané de. Buijjó né? Darat hoi estemal goijjé de uwa. Buijjó né? Darat hoilé endilla fúanattú. E añára eçe maincé hoó de gari loiyóre aiccé en hoó de íba ariya, buijjó né? Bormattú azza fazza ekká ekká háçi baade Thailandottú gari uore uçíyore en tui ekká fara de endilla, eriya. Íba border line aiccé de endilla no, ítara yían eçe dóriyore hoór uwa. Te yar baade aró e hotágan ó zana de ítara eçe ziín niki manúic dóijje de asé, noya manúic 24 zon. Ítarare hon wajár zoriya eçé Malaysiar mazé ainné dé, kiyólla aiccé dé, ar ítara hoçé zaibou dé, hon zagat zaibou dé, har eçé zaibou dé. Iín ó fulicor torfóttu tahakikat gorér bóle. Yar baade ar ze fañssúa dalal dóijje dé asé abbar, dalal iíne dalali gorédde endila goríyoré aziyattú 3 mac age dóra yían ó fulicor torfóttu zani faijjé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Te yar baade dalal ókkol ziín niki asé, ítarar torfóttu hoddún hañsé hañsé manúic ókkol Malaysiar mazé ainné. Ar hon hon zagar mazé foóñsaiye, hoçé hoçé foóñsaiye, har hañsé foóñsaiye, iín ó endila mani ki nohó, fulicor torfóttu endila tahakikat gorér confirm goríbolla, hoçé hoçé loi zai diyé dé manúic ókkol aníyoré. Toi ziín niki fañs zon manúic dóijje dé asé dalal hísafe, ítarar boic óilde 27 bosórottú dóra dóri 30 bosóror dormiyanor mazé. Toi ítara bekkúnoré endila dalalor kes zibá asé dé asé, íba loiyóre kanuni karwai gorá zaibou. Ar ze 24 manúic dóijje dé asé, ítararé border cross zibá asé, document sára ek decóttu arek decót góle dé íba loiyóre kanuni karwai gorá zaibou, en hoiyóre leikké. Toi Bormar decítte en hoiyé dé uá moiz dóijje dé iín, ar ziín niki dalal dóijje dé asé iín ó, buijjó niya? Hon decítta hon koum, sorry, Bormar decítta hon koum yían dóriyoré no hoba. Dalal ókkol zibá asé dé asé, íba ze koum óuk goi, buijjó niya? Dalal ókkole bála ham de hono no goré, onora hoi faro dalal ókkolor kahani zole zole ki goré dé. Buijjó né? Ar Malaysiar mazé bára giya góror mazé aní baade ki ki goré dé Rohingyar maiyafuaindóre. Bas thaimor mazé dalalor átottú súrai zade thaimor mazé 2 mac feçot ói zagói. Háir, lamba cúra hoibolla no sair. Háir, Allah hefazot gorouk Rohingya mozlum koumoré. Endila añárar koumor bútore ziín asé, íinoré Allah íinottú dure gorouk.